Marcella Paali. Rikkalik hoolitsus sinu juuste, ilu ja meele heaks. Inspireeritud lopsakast ja külluslikust pali loodusest. Loodud naiste iluritaale täiustama ja sisemist ilu esile tooma. Me usume, et kõik saab alguses sinu seest. Loo enda elus hetki enese hoolitsuseks ja sära looduslikul, harmoonilisel ja enesekindlal viisil. Tere, head inimesed! Te kuulate ajakirja Eesti Naine podcasti, Iga naine on lugu ja mina olen Ingrid Peek. Tänavu tähistab Eesti Naine 100 pikkust teekonda, sel puhul ilmus hiljuti Eesti Naise postmark ja ajakirja juubelile pühendatud Eesti Naise köögitoimetaja Liia Virkuse kokkaraamat. Kõige selle kohta vaadake lähemalt internetist eestinaine.ee. Ja meie jutuajamisi erinevate inspireerivate naistega kuulete Delfi taskus, Spotifyst, YouTubeist, Appleist ja kõikidelt podcastide platformidelt. Minu tänaseks saatekülaliseks on näitleja Tiina Tauraite. Tere, Tiina! Tere, Ingrid! Nii tore, et sa leidsid aega saatesse tulla. Praegu on kevadine künni- ja külvihooaeg ja sul on muidu ka palju tegemist. Aga mul on hästi hea meel, et ma saan sinuga rääkida ja ma tahaks alustada algusest, ehk siis minu jaoks sinu teadvustamise algusest. Kuulajaile tausta teadmiseks ka meie ühine ajaloogilluke. Me käisime nimelt Tiinaga samas koolis, Tallinna 4. keskkoolis, mis nüüd kannab nime Tallinna Kristiine Gümnaasium ja mis saab tänavu 105-aastaseks. Mm-hmm. Tuli kutse, et oleme oodatud vilistlaste olengule ja sina oled minust 2 aastat vanem ning mina mäletan sellist lugu. Oma kooliajast, et teie lennus toimetas teatriklass ja siis meie nooremate seas levis selline jutt, et lavakast tuldi spetsiaalselt meie kooli teatriklassi vaatama Tiina Tauraitet ja teda lavakasse kutsuda nagu edasi õppima. Ja meie, noh, ma ei tea tegelikult, mis tegelikult oli sellest, sa saad kohe rääkida, aga meie käisime ringi ja me olime niimoodi, et lavakast, nad tulid siia lavakast Tiina Tauraitet vaatama. Ja ma mäletan, et see, noh, see oli nagu nii suur asi, et noh, nagu Hollywoodist tullakse ekstra meie kooli ühte näitlejannat vaatama. Ja nüüd on mul siis lõpuks võimalus teada saada, et kuidas see lugu tegelikult oli, kuidas see kooliteatri värk oli, kas käidi lavakast vaatamast ja tegelikult sellega ma tahaks ju jõuda ka sinna, nii et kuidas sinu ja teatri lugu üldse alguse sai? See on tõesti huvitav lugu, sest midagi taolist ei ole kunagi olnud. Mii kahju, purustasid uhe legendi. Ei ole tõesti keegi mind lavakast kutsumas käinud tavalisse 4. keskkooli. Tõesti huvitav, et kust või miks selline lugu või legend üldse liikvele pääses, ma ei kujuta isegi ette. Ma ei tea, see oli hästi põnev, sest et ma mäletan, teil olid aegalt vist aulas mingid proovid ja siis olid ka mingid etendused ja noh, me olime nooremad natsa ja meil ei olnud teatriklassi, ehk oleks ju ka tahtnud ja teha värki ja etendusi. Kunagi algklassides oli, ma mängisin sipelgat ühes etenduses, see oli nagu tükka aega enne seda ja ma mäletan, et me rääkisime klassiõdedega, ma ei mäleta, kas ka klassivendidega, see oli nagu noh, selline vau, et nagu mingi suur asi ja just sind. Nagu seal oli ju teisi tegelasi veel, eks ju? Ja tead, tegelikult Ingrid, see ei olnud üldse teatriklass. Meil oli koolis tegelikult näitering. Ja ma tean, et see näitering oli teatud vanusele või noh, me ei võtnud, eks ole, sinna algkoolist õpilasi, kui meie olime pärast kui keskkooli omad, eks ole. Enamus näiteringi koosseisust oli küll meie klassist, aga me ei olnud tegelikult nagu teatriklass. Me ei saanud mingisugust lisa tunde või midagi sellest teatrialaseid, teatritemaatilisi asju. Ja su küsimus oli, et kuidas ma tegelikult selle teatritee juurde jõudsin, siis siin mängib see 4. keskkooli näitering väga-väga suurt rolli. Meie esimene juhendaja seal oli minu klassiõe vend Allan Kress ja Allan tuli ja tegi midagi, ma arvan, kas 7. või 8. klassis. Ta pidas vastu meiega ühe hooaja ja siis ta läks ära. Ja peale seda tuli Kaivare. Kai oli sellel hetkel
juba minu meelest töötas ta Vikerraadios, aga tema kaasa, abikaasa oli seotud televisioonis. Nad mõlemad olid telerežii taustaga ja ka saanud ettevalmistuse siis nii-öelda pedast. See on siis näite juhtimine või? Jah, näite juhtimisest edasi läinud. Ja peale seda, kui Kai hakkas meil näite ringi tegema, siis tundus küll, et ma tundsin ära midagi, mis tuli mul hästi välja. See kuidagi, ma ütlen nüüd selle sõna, see nimelik sõna, aga tõesti ma tundsin, et see andis mulle väge, ehk see väestas mu kuidagi. Mul oli selline tunne, et siin on minu jõud, seda ma tahan teha ja ma teen kõik selle nimel, et ma saaksin seda teha. Ja siis me seal püüdlikult käisime ikka seda näite ringi vahet ja siis meil oli õnnestus ikkagi mõnel teatrifestivalil ka käia. Alati olid mingisugused ettenäitamised või ettemängimised või mingisugused sellised asjad, sest ega sinna igaüks ju ei saanud, eks ole. Oli vabariiklik konkurss ja ma tean, et see oli nii-öelda natuke elitaarne ja siis tegi Saarema gümnaasium tegi sellise alternatiivse festivali, siis oligi miniteatripäevad ja see oli see koht, kuhu siis pääsesid kõik need, kes nii-öelda sinna, ma ei tea, üle vabariiklikule sellele kuulide kokkutulekule ei saanud. Me olime seal Saaremal ja meil oli väga lõbus ja meil oli väga lahe. Ja sealt tuli ka ikkagi seda tagasi sidet, et kuule, sa võiksid ikka seda edasi teha ja Kai Vare juhatusel ma ka lavakasse sisse astuma läksin. Nii et mul oli õnneks peale keskkooli lõppu oli kohe nii-öelda lavakasse oli sisse astumise aasta. Nii et mul vedas, ma ei pidanud kuskil koperdama ühe aasta ja sain sisse ka, et olin väga noor. Ma olin sellel hetkel, kui ma eelvoorudes käisin, ma olin tegelikult 17. Liiga noor, minu mõelest. Kas sa sellest kooliaegsest näiteringist, kooliteatriajast mäletad mingid erilisi rolle, mingid erilisi tükke, noh midagi, mis sa mõtled, voh, noh et kui mõtled tagasi, kohe meenub mingi ere elamus sealt? Ei meenu. Kail oli üsna keeruline olukord. Ta pidi selle materjali kuidagi ise looma, ise tekitama, sest enamuses olime me ju seal tüdrukud, eks ju. Tõsi, meiega liitus Kaarel Kose mingi hetk ja üks poiss, kelle minu mõelest perekonna nimi oli üks Pius. Aga ta ei olnud see Pius minu mõelest. Või mäleta kahjuks. Ehk siis pigem ma mäletan seda gängi, pigem ma mäletan neid inimesi, kellega me seda koos tegime, aga need materjalid olid kuidagi, midagi oli kokku pandud selleks, et enam vähem oleks saba ja sarved, et ja suurel tüdrukute karjal mõne poisiga oleks midagi teha. No igatahes näed, kui tore legend minu ja võib-olla veel mõnede neljanda keskkooli tüdrukute poiste maailmas, mõtte maailmas või sellises fantaasiamaailmas on sinuga üks täitsa teine lugu, kui sina tegelikult mäletad või kogesid. Ma olen seda muide uhkusega ka teistele rääkinud noorpõlves. Et võib-olla ma olen natuke mingitele linnalegendidele siis kaasa aidanud sellises noorukias, aga nüüdseks sa oled näitleja karjääris tegutsenud või noh, näitleja ametit pidanud juba vist 30 aastat, eks ju? Ma ei tea, kus sa seda nüüd loed, eks ju? Kui sa ütled, et see karjääri algus on lavaka esimene kursus, eks ole, siis on tõesti 30 aastat. Sest 94 astusin ma sinna sisse, aga 98 ma selle lõpetasin. Ma pigem loeks seal 98. Aga no, kuidas võtta?
On ikka näidatud. Ja sa oled saanud teha väga põnevaid ja huvitavaid rolle, sa oled selline eriline karakter. Sinu koduteatriks on pikalt olnud Von Krahli teater, kus ilmselt seda muret ei ole olnud, et hakkaks igav või et teeks tüdineks või teeks üks liiga tavalisi või tekiks mingi rutiin, oled mänginud filmides, telesarjades, teinud igasugu muidki projekte. Kas on täna, kus sa omadega oma näitlemise ja teatrielu ja loomelu kohas oled, kas on mingid teemad või suunad või formaadid, mis kuskil sinu fantaasiamaailmas vilguvad, mida tahaks veel teha, mida pole proovinud või et oled, tahaks veel teha? Jaa, kindlasti on. Ma näiteks ei ole saanud mängida väljaspool kooli siis, jah? Shakespeare'i. See oleks väga huvitav. Ehk siis värssi. Ja igasuguseid, igasuguseid asju tahaks tegelikult teha. Nagu näiteks? Tead, mind tõesti huvitab kaasaegne dramaturgia näiteks. Sest vahepeal on Eesti teatris olnud selline periood, kus hästi palju loodi materjali nii-öelda koos loome meetodil. Ehk siis trupp tuleb kokku, lavastajal on mingi idee või neil on siis kampa peale mingi idee. Ja siis hakatakse seda materjali ise looma aala mingitel teemadel. Ja niimoodi sünnib väga palju väärt materjali, sellepärast, et see trupp loob materjali just nimelt sellel teemal, sellele seltskonnale, eks ole, nad ise loovad selle materjali, mida tegelikult maailmas olemas ei ole. Ja niimoodi tegin mina ka teatrit päris pikalt. Kuni see tüütas mind väga ära, sellepärast, et sellel hetkel, kui proovid algavad ja ma võiksin tegelikult teha lahti ühe, ma ei tea, preemia saanud näitemängu ja alustada analüüsist, pean ma alustama hoopis materjali loomisest. Ja sa paraku üsna pea põrkud ise enda piiratusega ja saad aru, et see ei ole nagu kaev, kus saab nagu lõputult ammutada, sellepärast, et su aeg proovida vahepeal ei ole isegi nii suur, et sa suudaksid ennast uuesti laadida või laadida ennast uute ideede ja lugeda tohutult raamatuid ja vaadata filme, et sul oleks jälle öelda midagi maailmale. Nii et mind väga huvitab pigem jah see, et mida teised on kirjutanud, mida kaasaegsed dramaturgid kirjutavad, mis neil hingel on, mis neil meelel on, kuidas nad maailma näevad, ja rääkida sellest, et seda ma tahaksin ka teha. Nii et vaata, mis praegu tuli Shakespeare ja täiesti teisest otsust kaasaegne dramaturgia. Ma arvan, et see on juba päris hästi, kui neid teha saaks. Kuidas Von Krahli teatril läheb? Ma ei ole väga hästi kursis, kuidas neil läheb. Sellepärast, et ma ei ole olnud seal kaasatud väga pikalt. Ma tean, et Krahli teater lootis saada palju suuremat toetust riigilt, kui nad praegu saavad. Nii et ma loodan, et nad jäävad ellu. Et see on kõige olulisem. Et see järjepidevus ei katkeks. Ja seal oleks endiselt neid entusiastlike inimesi, kes ka peaaegu olematu raha eest teevad seda, mida nad kas või altruismist vajalikuks peavad. Et see on kõige olulisem praegu minu jaoks. Tead, see moto minimaalsete vahenditega maksimaalne tulemus, raha ei ole ka ei tule. See on nagu ühtepidi, ma saan aru, jaa, see aktiveerib loovuse, sa leiad lahendusi, aga kui see on nagu aastakümneid, mitte ainult seal, mitte ainult üldse Eesti teatris või paljudes sellistes loomekollektiivides, kus ma ka ise olen viibinud, et see on nagu suke igavesti saatev moto, et see üks hetk on nagu lihtsalt väsitab ära ja üks asi, mis mind ära väsitab tegelikult
on see teater, mis paistab välja vaene. See, mis lavalt paistab välja vaene. Et noh, hästi tore ja hästi loominguline on hobust kujutada, eks ole, papkastiga ja taksot papkastiga ja kõike muud. Saab ka papist ehitada, eks ole. Aga üks hetk tahaks ka kraalis näha mingisuguseid selliseid tükke, kuhu on noh, kujundusse näiteks kulutatud, kostüümidesse kulutatud, puhta kulutuse pärast, sellepärast, et see maailm, mida me loome, kehtestub siis paremini mõnikord, kui me ka kulutame selle peale rohkem. See on veidi selline üldine tendents, et kultuur on just kui paratamatult alati selline vaeslaps. Noh, tead ju küll, märsilohistajad kampsunid, poeedid on näljas, kunstnikud vaevu saavad otsaga kokku, teatrid ja kõik muud kontsertikorraldajad peavad võitlema oma käibemaksu eest ja sebima mingid toetajaid kogu aeg. Et kogu aeg on nagu selline olelus võitlus seal taamal. Et noh, muidugi maailmas ongi raha, teatud kohtades vähe ja mujal liiga palju ja kogu aeg on ebavõrdsus ja selline suur võitlus sellu jäämise puhul, aga kui me räägime Eesti rahvas hästi väike ja rahva killuke, on ju, meil on oma keel, meil on oma kultuur, aga nagu selle nii-öelda ütleme suursüsteemis selle väärtustamist ja toetamist nagu ülemäära palju ei leia, et kas see on selline üldine ikaldus nagu või on see ajastule omane või on üldse kunagi mingit helgeid aegu olnud või? Ma ei oska sulle vastata sellele küsimusele ja tead, siin on üks hoopis see asi, et ma ei tea, kas ma olen õige inimene rääkima sellel teemal, et üks asi on see, mida ma tunnen, aga teine asi on see, et mis välja paistab. Ma ei ole jah pädev inimene siin kaasa rääkima, et raha on kindlasti kultuuris vähe, aga ma ei tea, kus see tulema peaks. Mul ei ole mingit head plaani selles osas. Ma ei oska öelda. Kunstnik on Eestis ka märkimisväärne hulk ja tundub, et tuleb endiselt ka juurde ja kultuur ei ole kindlasti see valdkond, kus raha teenida saaks ja ilmselt sellepärast on seal ka pidev ikaldus. Aga ma ei kujuta, et me elaksime ju ilma selleta. Me ei kujuta seda mitte keegi, et... Sul on äsja lõppenud üks eriline ja huvitav kogemus õpetajana. Lavaka 32. Lennu juhendaja ja lavastaja Mart Koldits kutsus sind üheks vastuvõetava kursuse juhendajaks ja sa ütlesid märtsikus ilmunud Päevalehe LP intervjuus, et õpetaja amet arendab tohutult. Mida sa neilt ja sealt õppisid? See ei ole lõppenud ja sellepärast, et meie kursus lõpetas praegu... Selle hooaja. Jah, teise aasta. Lõpetas teise õppeaasta. Ja ma arvan küll, et õpetajaks olemine arendab. Ühest küljest pead sa kokku koguma kõik oma teadmised, saama aru, mida ma siis tean ja mida ma veel ei tea. Ja teisest küljest mõtlema selle peale, et aga kuidas seda nüüd edasi anda nii, et see oleks jällegi omakorda taas esitatav kellegi poolt, kellele tundub, et ta võiks edasi õpetada või kellele on see tarkusetera või mõttetera või mis iganes teadmine, eks ole kuidagi kasuks, et ta saaks seda rakendada. Et see on see sõnastamise küsimus. Ja ma ei tea, mul on selline tunne, et ja ma ei mäletaks, ma ütlesin seda seal selles intervjuus ka, aga mingil hetkel ongi meistril, tal peab olema sell, kellele oma teadmised edasi anda. Sellepärast, et alles siis saab õpetaja nagu ise astuda järgmise arenguastme edasi.
ühest küljest on see nagu noh, puht tehniliselt, eks ole, aga teisest küljest ma ka tunnen, et kuidagi emotsionaalselt selleks, et ma saaksin kuidagi edasi toimetada, on mul vahepeal nii öelda vaja see teadmiste hulk kellelegi üle anda või kuidagi nii öelda kaardistada, et oota, mis ma siis tean ja mis ma ei tea. Ja see õpetamine aitab seda kaardistada päris hästi tegelikult, et sa saad kohe aru, et kus on mul midagi juurde vaja või mille osas mul on näiteks vaja selgust saada sõnastamise osas näiteks, et oota, kuidas seda või teist asja edasi anda. Igal juhul on see ääretult põnevad 2 aastat olnud ja aeg lendab üli kiiresti ja juba me võtamegi uut lendu vastu, et see on muidugi uskumatu, et meie kursusest saab nüüd vanem kursus, nad ei olegi enam nooremad ja nii öelda see igapäevane eriala tunni aeg muutub, nad hakkavad ju tegema alates 3. aastast oma diplomilavastusi ja nii öelda näppupidi juhatamine või kättpidi juhatamine, et kuule, näe siit niimoodi ja sealt niimoodi, see ju kaob nüüd ära, see on tehtud. Et see on päris kummaline sellele niimoodi mõelda. Aga millised nad on? Sest mõnes mõttes inimene on ju ikka inimene ja näitleja on ikka ju näitleja. Samal ajal maailm muutub ja aina kiiremini. Inimesed ka ju tegelikult muutuvad, et tänased noored ja meie noortena, noh, seal on ikka eelmise milleniumi inimesed ja tänased. Et seal ikkagi need nagu vahed minu meelest on generatsioonide vahel märgatavad ja aina nagu kuidagi eristuvamad. Et kui sa mõtled just näitleja aspektist vaadelduna, et millised need tänased noored näitlejad on? Muidugi nad on ikkagi näitlejad, aga kas seal on mingi aga? Nii ja naa. Ma vaatan neid mõnikord suure aukartusega. Sellepärast, et nad teavad nii palju. Neil on olnud ligipääs nii paljudele filmidele, neil on võimalus olnud reisida, neil on olnud võimalus vaadata teatrit mujal ja nad, mulle tunduvad nad nii targad. Ja kuna neil on see ligipääs olnud sellele, kuidas ma ütlen nüüd sellele professioonile, noh, kergem või aeg on lihtsalt teine, eks ole, siis mul on selline tunne, et nad teavad ka kindlamalt, mida nad tahavad. Nad on nagu nii veendunud selles, mida nad teevad. Nad on pühendunud ja teisest küljest on nad nii haavatavad. Võib olla sellepärast, et nad tunnetavad seda konkurentsi, võib-olla mingil muul põhjusel, aga see haavatavus on võib-olla ka omane sellele üleüldse noorele inimesele. Et sa täpselt ei tea, kuidas, aga sa hirmsasti tahad, eks? Ja see teeb su haavatavaks. Ja mille ma kindlasti tahaksin ümber lükata, on see, et nad on pehmad või nad on lumehelbekesed või nad ei näe vaeva või et nad ei ole pühendunud, midagi sellist ei ole mina veel näinud ja see teeb neist ka kuidagi nii võimsad olevused, et nad on nõus endiselt, nagu meiegi olime, eks ole, ööd läbi proovi tegema, kui vaja on, aga oskavad ka pidutseda ja nad ei ole nohikud, eks ole, et ühesõnaga mingis mõttes on nad teistmoodi, aga noh, ma mäletan seda samasugust sellist haavatavust ise enda pealt, et ja see tuleb puhtalt nagu nooreks olemisest, et sa oled nii ebakindel, sellepärast, et sul on nii vähe kogemust, aga samas sa õudselt tahad ja siis sa vaatad kõrvalt seda ja mõtled, et oh, issakene, et sa peaks lihtsalt nagu 5 aastat rahulikult vanemaks saama ja siis on nagu juba palju kergem. Et jah, nii ja naa.
Kas elu läheb kergemaks küpsedes? Et mida rohkem me küpseme, mida vanemaks me saame, kõik see elu, tarkus, elu kogemus, samas siis tulevad ju mingid muud muredädad. Minul on küll hea meel, et ma ei ole praegu 21-aastane. Sest ma ei taha, ma lihtsalt ei tahaks seda sama tunnet uuesti, et seda sama, seda ebakindluse tunnet või seda, kus ma täpselt ei tea, kuidas see kõik olema hakkab ja kuidas see üldse käib, appi ma ei oska, aga ma vist peaksin teadma. Samas ei ole ka nii palju julgust või elukogemust, et ütelda, kulge sorry, ma lihtsalt ei tea. et noh, mingis mõttes jah, aastat teevad kindlasti kergemaks selle olemise, aga me ka teame, mis kõik võib kehvasti minna tänu sellele kogemusele. Ja näeme kindlasti elu kuidagi, no ei tea, küünilisematena ja kuidagi siukse iroonilisemana isegi ja tead siuke, et no vaatame. Mida ma üritan küll natukene, ma üritan vältida seda, et niimoodi maailma vaadata, aga jah, 21 või ei tahaks küll tagasi, ei tahaks tagasi seal olla. Ja see on hea point, mis sa välja tõid, küünilisus ja väike iroonilisus, et varem ikkagi ma enda pealt, ma ei tea, kuidas teised inimesed on olnud, et mida noorem olin, seda idealistlikum olin, ma uskusin inimkonna helgesse tulevikku, sellesse kõige võimalikusesse, et äkki me ärkome tead kõrgemale teadlikusele, suudame mitte pidada sõda, hävitada loodust, noh. Me ju elame infoajastul, kõik tarkused on olemas, me saame targaks, me saame teadlikuks. Ja kindlasti natukene mõned saavadki, eks, aga suures plaanis mingi hetk, noh, mina näen küll vaeva sellega, et hoida seda lootusrikkust ja idealismi natukene rohkem üleval. Mm-hmm. Et see teine oht on ka, et sa vajud selliseks kibedaks küünikuks, on, mm-hmm. Et seda nagu ka ei taha. Muidugi ei taha. Kes meist siis see tahaks olla? Ei tea, mõned ikka naudivad. Aga mingis mõttes minu mõnes see lootuse sügavus on kuidagi oluliselt rohkem olemas, kui noorena see oli. Võibolla selle sama asja pärast, et sul on kogemust rohkem ja sa näed lootust ka mingites sellistes olukordades, mida elu pole sul üldse ette veeretanudki veel. Ja sa tead, et kas nendest olukordadest on võimalik välja tulla. Ja just see kogemus annab sulle selle võimaluse, et aga see lootus on olemas. Vähemasti mina tunnen nii, ma üritan nii mõelda. Ma tihti leian ennast mõtlemas nii, et ei ole hullu. No, elage praegune hetk üle, aga et kõik saab korda tegelikult. Aga lähmegi natukene selliste maisemate, elulisemate teemade juurde. Aastal 2013 paarutasid sa mööda Eestimad ringi John Deere traktori ja oma monotükiga Tiina Taurite traktor. Olid siis saanud Olustvere teenindus- ja maamajanduskoolist põllumajandustöötaja diplomi, ehk siis põllumehe paberid. Ja nüüdseks oled sa siis üle 10 aasta juba diplomeeritud põllumees olnud. Kuidas sul see eluvaldkond edeneb ja mis on selle maaharimise, maa, loodus, aiandus selle juures kõige rohkem võlub? Ja muidugi praegu me räägime, on ju maigu, kevad on käes, künniaeg, külviaeg, on sul väga kiire, mis sa maha paned, mis veel peale chillide ja mustsest raistanduse sinu aiapidamises toimub? Et tahaks natuke sina kui põline põllumees teemat veeretada? Ei, ma ei ole kindlasti põline põllumees. No ikkagi üle 10 aasta juba. Jaa. Ja mitte pelgalt poti põllumees. Mm-hmm. Seda küll. Seda küll. Tead, mu põllupidamine on aina vähemaks jäänud. Võibolla ka sellepärast, et ma olen selgemalt ikkagi sõnastanud seda, mida ma teha tahan. Sest ma olen aru saanud, et kõike teha ikkagi ei ole võimalik. Ka seda kahte ametit nagu mõlemad täiel rinnal pidada ma ei ole võimeline, ma ei jaksa.
Ja siis tuleb teha valikuid ja tuleb lihtsalt enda käest nagu väga ausalt küsida, et oota, aga milleks sul siis jõud on, mida sa siis jaksad. Ja me teeme küll oma toodangut edasi, mahud on oluliselt väiksemaks jäänud, aga me oleme võtnud selle eesmärgi, et see on ikkagi asi, millest me ei loobu veel, kuigi majandusseis on, ütleme siis nii, luksuskaubale mitte väga soosiv. Inimestel on niigi tegemist oma igapäevaste kulutuste katmisega, et see luksuskaup jääb puutumata. Aga mida ma tahan teha, on ikkagi näidelda ja õpetada. Nii et pere ettevõttena või perebisnessina mul on väikene lootus, et mingi hetk võib-olla mulle saabub abiväge. Aga ma ei saa selle peale väga kindel olla, sest ma ei taha midagi neile peale suruda. Aga näitlemise tööd ei taha ka niimoodi teha, et ma teen seda kuidagi üle jala. Sellepärast, et ma ei tea, kuidagi nende aastatega ja selle kogemusega, mis mul on, ma tahan aina rohkem süveneda asjadesse. Ma ei taha enam pealiskaudselt asju teha, ma tahan, et mul oleks aega nende tegemiseks, nende rollide loomiseks. Ja ma olen tegelikult väga häiritud, kui ma pean mitut asja korraga tegema, et ma üritan ennast kuidagi ümber õpetada, et ma teeksin ühte asja korraga. Ja ehk siis endiselt toodame küll vähem ja meie toodangud saab endiselt siit sealt osta ja mul on selle üle väga hea meel, sellepärast, et meil on endiselt püsiklientuur, kes pöördub tagasi uuesti ja uuesti meie toote juurde, mul on selle üle üli hea meel. Ja kuna meie jookide iseloomuks on tegelikult jällegi aeg, siis ei ole ka see kuidagi võimalik, et ma saaksin seda kuidagi kiirendada, seda protsessi. Või automatiseerida. Või automatiseerida kuidagi, no seda, jah, aegumist automatiseerida ja. Lihtsalt ei saagi, et ta seal siis. Et jah, olen põllumehe ametit nii-öelda vähemaks võtnud ja tõesti osalt sellepärast, et kool on nõudnud oma osa ja koolis õpetamine tähendab ikkagi noh, igapäevast koolimaja minekut. Ja võt nii. Meil kõigil on need samad 24 tundi, mida tahaks kogu aeg venitada. Mul mäletab, mul üks sõber kunagi noomis mind ühel sellisel väga pingelisel eluetapil, et tead, et ka sinul on 24 tundi, ei ole 36. Sa võid venitada, aga sa ei saa tegelikult seda lõputult venitada, et mingi nii-öelda festivali hooaja venitada, aga tegelikult muidu see hakkab kas tervisele või ajudele või kuidagi kuskilt midagi annab tunda. Mind huvitab väga praktiline võtte, kuidas sa oma aega manageerid, kuidas sa selle oma 24 tundi 7 päeva nädalas siis niimoodi seadistad või sätid või kuidas sa teed nii, et sul jätkub aega kõikide nende asjade jaoks, eks ju, meil on pere, sul on näitlemine, sul on õpetamine, sul on kodu ja põllumajandus ja Tiina Tauraite napsuäri ka ikkagi seal kõrval, millega vaja tegeleda ja siis on veel mingid ettearvamatud probleemid ja või väljakutsed ja siis on igasugused toredad asjad, peab enda eest hoolitsema, enesehool on väga oluline, sõbrad tahavad tähelepanu, laiendatud perering, tervisega tuleb tegeleda, nii sama peab olema, mitte kogu aeg human doing, vaid ka human being, et kuidas sina seda oma elu vurri ja seadistad niimoodi, et sul kõige jaoks aega jätkub, mis on vaja teha? No, reaalsus on see, et kõik ei jõuagi. Aga ma üritan nii palju kui võimalik leida igas päevas, noh, kas siis teadlikult või siis kuidagi kogemata, näha ikkagi korraks oma lapsi.
ehk siis natukene perele pühendada, natukene sinna ja tänna. Halvimatel hetkedel näeb see ikkagi välja nagu tuletõrjedepo. Et ma lihtsalt jooksen veekahuriga ja kustutan järjest tulekahjusid. Et halvimatel hetkedel on see. Mind tohutult aitab see minu kalender. Mul on isegi iga kuu 15. kuupäeval ma olen märkinud ja see on nüüd juba mitu aastat nii, saada kokku sõpradega. Ehk siis isegi kui ma nendega kokku ei saa, siis ma lihtsalt ma tean, et see kalender tuletab mulle meelde, et oota, sul on kuskil sõbrad ka, et kas sa mäletad, et tegelikult nad ootavad sind või et tegelikult sina vajad ka neid, et sa vajad nendega koos olemise hetki. Jah, mind aitab ajaplaneerimine tohutult. Tohutult ma üritan töid ette planeerida, no, mõnikord isegi rohkem kui pool aastat. Ehk siis, kui ma tean, et mul on, eks ole, viinatööstuses on vaja näiteks midagi, mingid suuremad liigutused ära teha, siis ma planeerin neid töid ette, ma räägin oma tiimiga selle läbi, ma panen selle endale kalendrisse kirja ja ma tean, et mul, siis on ta kirjas ja siis see saab üldse osutuda nagu võimalikuks. Muidu ei see, seda ei juhtugi. Asjad jäävad tegemata muidu. Nüüd on natukene lihtsam sellepärast, et lapsed hakkavad suureks saama ja nad on iseseisvad ja saavad hakkama, aga ma ikkagi hommikuti ärkan nendega või ärkan temaga siis noorema poisiga ja teen talle näiteks süüa, sellepärast, et mulle tundub see, noh, et see on see vähene, mida ma saan teha. Vähemasti, et ma saan tega hommikul kasvi korraks laua taha istuda. Temal on kõht täis, me oleme saanud hetke koos veeta. Ja ma olen väga tänulik, et mõnikord asendab mind Erki, kui meil on näiteks minul on õhtul etendus, siis Erki võtab hommikul üle või siis vastupidi, eks ju. Ja ma olen ka seda pidi napakas, et mulle tundub, et need kodutehtud toidud on ikkagi kõige paremad, et ma üritan ka mingisugused asjad neile valmis teha nii, et neil oleks midagi võtta. Ja see kõik vajab planeerimist. Ma olen planeerimist õppinud ja see sama kalender aitab mind, mis tuletab mul siis kõikide sünkroniseeritud seadmetes ette, et kuule, homme, hommikul on see. Ja siis ma tean, et okei, et see ei tule mulle kuidagi nagu üllatusena, et siis ma saan vähendada neid tulekahjusid vähemasti, et ma ei jookse. Aga tulekahjud tulevad ikkagi. Mm. Et see on paratamatu, et siis sa pead leidma selle aja ja ütlema vahepeal endale, et ma olen nii närvis praegu ja joosta, kustutada. Jah, planeerimine aitab ja ega ma ei ole seda omandanud nagu lõplikult seda oskust, aga see on arendatav. Ja seda ma tunnen küll enda peale, et see on arendatav omadus või oskus. Kas sa planeerid ka aega ise endale? Tõelised ajaplaneerimise kunnid ja super efektiivsed inimesed, kes ka suuri firmasid, suuri projekte, suuri peresid või need kõiki koos manageerivad, nemad ütlevad, et väga oluline on pannagi aeg endale. Et sa paned need oma ajad, mis iganes puhkus, trenn, meditatsioon, millega iganes inimene tegeleb, mis talle jõudu, energiat, väge, rahu, meile rahu annab, et paned oma ajad kalendrisse ja siis ehitad selle ülejäänud maailma sinna hapnikumaski enne endale pähe, siis sa saad maailma päästa. No, selline taktika, et kas rakendad sa seda? Ei paraku mitte. Et paraku mitte, ma jooksen, panen kõigile teistele hapnikumaskid ette ja siis vaatan, et kas mulle endale ka midagi jääb. Ma ei oska seda väga hästi. Ja noh, seda võtted enamasti õpetavad mehed ka, nii et... Jaa, ma ei oska seda... Äkki on seal mingi nagu selline... Ma ei tea, kas see on isiksuse põhine või on seal ikkagi, vaata, emadel on nagu selline hoolitsemise instinkt on tihti peale
No ma ei tea, kõik tänapäeval nii, et mitte midagi ei saa öelda. Kui ma ütlen, emade hoolitsemise instinkt looduse poolest on suurem, siis see on ju kohe diskrimineeriv kõikidele isadele, kes on ka väga head isad ja hoolitsevad oma laste eest. Et noh, mitte seda ma ei mõelnud. Vaata, tegelikult, noh, me võime ka minna järgmise teema juurde, mis on ennast igal super solvumise ajastu, kus sa kogu aeg pead mõtlema kõikide võimalike gruppide peale, kes võivad solvuda selle peale, kui sa ütled ja pärast siin tühistatakse, see on nii halb ja kõik on puudutatud ja maailm on täis tohutud sotsiaalmeedilist draamat. Ja nii võib juhtuda, nii võib juhtuda. Aga jah, ma ei oska seda väga hästi ja seda enesele aja kehtestamist ja peaks tegema seda rohkem, peaks endale rohkem aega võtma, aga arenemisruumi peab ka olema. Väga hea, aitäh, seda ma kindlasti kasutan, seda, see on hea mõte. Ja. Me jõudsime tegelikult otsapidi natuke pere asjadeni, et võibolla punukski siit edasi, sest inimese elu sisaldabki üldjoones endast kõike, me elame sellises mõnuses duaalses maailmas ööd ja päevad, head ja halvad ja kõiges on just kui kõike, et lisaks tööle ja loomingule on inimestel ju ka pered, argielud oma kõikide igapäevaste tegemistega ja mulle hästi meeldis üks väga tore intervju Erki Lauriga, sinu elukaaslasega, see oli aasta algul ilmunud ajakirja Anne ja Stiili intervjus, kus ta rääkis sinust väga südamlikult ilusasti ja ta ütles nii armsasti, et, citeerin, Tiina on loobunud kontrollist, uskunud, lootnud ja armastanud, nimetan teda Francisca Assisiks, inimesed, taimed, linnud, loomad ja südame headus. Mis sulle Erki juures eriti meeldib? Mida sa tema puhul hindad? Mida armastad? Erki on suurepärane inimene ja ma olen seda kuskil öelnud ka, aga mulle tundub, et ta on mu fanklubi president, et ma olen väga tänulik talle selle eest. Ja ma praegu mõtlen tegelikult mitte Erkile, vaid ma mõtlen praegu sellele olukorrale et ja mõtlen, et kas ma tahan sellest rääkida või kas ma peaksin sellest rääkima või et kas ma peaksin rääkima meie suhtest. Sellepärast, et nii nagu sina just rääksid, eks ole, et see on üks hetk, on see kõigil võtta ja kõigil on see hambus. Ja see on nüüd küll teema, mida ma nagu ei, kuidas ma ütlen, vabatahtlikult nii on ta seda konti teistele hambusse ei loobi, sest et see on nagu minu eraelu ikkagi. Ja ma tegelikult ei tea kunagi intervjuusid andes, eriti viimasel ajal, eks ju, et kuna ma ei tea, kuidas see süsteem tegelikult töötab, kas mingi hetk on siit sellest intervjuust välja võetud üks lause, mis on Delfi kuskil mingisuguse artikli pealkirjaks. Ma ei tea, kuidas see käib. Aga võt, see on nüüd küll midagi, mida ma tahaksin vältida. Sellepärast, et kõige vähem on mul vaja seda, et keegi nagu minu eraelu kallal hakkaks kuskil võtma, kommenteerima või noh, jumal teab, mil ühel või teisel viisil kuidagi nagu elama seda minu elu. Et jah, et sa ütlesid, et eks ole, et sa pead ennast senseerima, et mina olen küll, seda ma olen õppinud, et võt, mingi hetk peab nagu keele hammaste taga hoidma. Kuigi ma usaldan sind ja sa oled mulle armas inimene, me oleme ennegi koostööd teinud ja ma tean, et sina ei ole seda kunagi pahatahtlikult seda infot kasutanud, siis mina olen õppinud aastatega, et aga kõigest ei pea rääkima. Sest mul on teatavaid kogemusi, et kuidas info hakkab nüüd ühel või teisel viisil mulle täiesti juhitamatul viisil levima ja üks hetk sa ei püüa seda kinni. Jah, ongi, minu töö on ju küsida. Ja. Ja noh, praegu isegi ei ole mul mingit ambitsiooni siit midagi saada. Ma ei ole selline õngitse tüüpi. Ma tean, aga, ma ei ole selles saates. Aga, see mulle see saate. Aga lihtsalt ma täiesti mõistan seda, et me elame sellisel ajastul, kus meedia on noh, nii
omapäraselt pulbitsev ja mullitav, seal on erinevaid koloriite, pluss sotsiaalmeedia, et jah, et see on täiesti mõistetav, kui inimene tahab oma privaatsust. Ja, ja me elame ju tegelikult täiesti sürril sellisel totaalsel ekshibitsionismi ajastul, eks ju, kus inimesed kapitaliseerivad oma mitteprivaatsuse, eks ju, et nad näitavad kõik, eksponeerivad oma elusid, oma peresid, oma suhteid, kõik asju. Seda on võimalik teha nii sama for fun ja sa võid ka sellest saada päris head sissetulekut, et, et selles mõttes on nagu on täitsa tore vahel mitte kõike nagu välja laotada. Jaa, just, just. Aga kuidas sulle selle sotsiaalmeediaga on, et väga pole sind seal näinud möllamas? Jaa, ma ei mölla seal. Mul ei ole Insta kontot. Issand, kuidas sa elada saad? Kuidas sa siis tead, mida, tea, kuidas suundi muditakse? Täitsa storytatakse. Ei, jaa, saan täiesti aru sellest, kui, kui keegi seda teeb, jumala eest, tehku, aga see ei ole minu jaoks. Ma olen üks väheseid inimesi veel ilmselt, kellel on, kes kasutab nupputelefoni. Jaa, ma arvasin, et sa jõuad selle nii, vau. Wow. Ma, see on... See on nimetlus. See üsna teadlik valik. Ma tean, tean tegelikult, kui kiiresti see käib, eks ju, et juba ma pildistangi igat oma kohvitassi ja postitan selle ülesse või vaatan, kuidas teised on oma cappuccinosid jaganud. Ühesõnaga, ma olen üle olema, vabandust. Ma üldistan praegu, aga ma räägin tegelikult sellest, kui kiiresti ma ise sellest selleks võimselt kukuksin. Ja mulle ei meeldi see. Ma tegelikult tahaksin selle asemel midagi muud teha. Ma tahan võib-olla endel üksikutel hetkedel, kui ma pilti teeksin, võtta nagu päris fotoaparaatse teha sellega pilti. Või oma iPadist postitamise asemel hoopis kuulata sinu podcasti. Või vaadata mingisuguseid videoid, mis mind huvitavad, tõepoolest huvitavad. Et ma olen küll selle tarbija ja ka ma vaatan ka Facebookis ringi, et mida inimesed teevad ja see on väga hea vahend teha taustauuringuid, kui mind huvitab mingi inimene või ma mõtlen, et mul on kohtumine selle inimesega, huvitav, mis inimene see on. Siis see kõik on mulle tuttav ja ma kasutan seda, aga ma ise ei mölla. Jah, ma ei mölla seal. Kas sa oled täheldan sellist nagu, ma ei tea täpselt, kuidas seda isegi sõnastada, ütleme see mõnes mõttes nagu mingite kultuuride või suhtumiste või igatsuste või sõltuvuste või eluviiside lahknemist, et enne kui me rääksime siin põllumajandus, traktor, loodus, näpud, mullas, chillid, mussõstrad, noh, see on nagu päris elu, kontakt loodusega, see võtab aega, energiat ja võib-olla ka väsite veel lõpuks ka ära tüüdata, aga sa oled nagu reaalses kontaktis sellega, mis on meie tervik ökosüsteem, meie eluallikas, eks ju. Samal ajal on ju väga suur tendents, et tänapäeva moodne urbaniseerunud inimene on loodusest võõrdunud, ta kardab putukad, sitikad, metsa minna, see on nagu hirmutav, eks ju, instinktiivselt selline kohe nagu ei meeldi, ei sobi, ta on kuidagi eraldunud, eks, ta on urbaniseerunud, et juba siin on nagu sellised lahknevised, siis teine, mis me praegu rääksime sotsiaalmeedia, see on ju ka teatav keskkond, eks ju, et on mingi osa seltskonnast, kes nagu isegi kui on looduse inimene, noh, mina pildistan aias ikka kohe, kui lilled õitsevad, jälle tegin toreda pildi, nüüd läks see tulb lahti, ma enamasti neid kõiki ei postita, aga noh, mulle meeldib nagu fotograafiline, visuaalne esteetika, eks ju, tore tegin jälle lillepilte. Ja siis teiselt poolt on nagu inimesed, kes ei taha olla sisse imetud sellesse dopamiini laksude, kaifide, kaskaadi, sellesse virtuaalsusesse, kes just igatsevad päris elu rohkem nagu olla vabamad, et mul on tuttavaid, kes minule imetlusväärsel kombel, nad nädalavahetusel ei ole sotsiaalmeedias, ei vaata meili. Et ongi lihtsalt, mul on nuti vaba nädalavahetus. Super, eks ju, inimene suudab distsiplineeritult tasakaalustada oma elu, et mulle tundub, et üks selline
hea tasakaalus eluvõti on õige doseerimine, et kõike võib teha, proovida, katsetada, kogeda, aga on see võti selles doseerimises. Aga mu küsimus, mis läks üks mõnuseks heietuseks, on hoopis tegelikult selles, et kas sa tajud see mingid selliseid elustiilide või maailmavaadete või mingite suhtumiste lahknemist? No jah, iseenesest see, mis sa välja tõid, ongi juba üsna suur lahknemine, eks? Või on niimoodi, et meiesugused eelmise milleniumi daamid igatsevad nagu rohkem seda päris elu ja nagu mõtle vanast oli privaatsust ikka nii, et teed, mida tahad ja keegi ei tea. Ja siis ütleme tänapäeva selle milleniumi inimesed, ma niisama utreerin niimoodi robustselt, et nende jaoks on see nii loomulik, nii orgaaniline, et see virtuaalelu on nagu sama väärne või sama suur osa sellest nii öelda meie jaoks nagu päris elust. On küll, jah. On. Ja võibolla neil ei olegi seda küsimust. Ja võibolla neil ei olegi seda küsimust ja ausalt öeldes ehk siis küll siis aeg näitab, eks ju, mis siis lõpuks saab või ja asi peabki olema muutumisest nagu, see on selge. Ei oska öelda. Jah, mingis mõttes on ju kahel inimesel ühel, kes laupäev pühapäev üldse meili ei loe ja teisel, kes küsib esmaspäeval pahaselt, et ma ju saatsin sulle meili, miks sa siis seda ei lugenud, eks ole. Terve nädala vahetus oli ju aeg. Ja, et võibolla neil ongi mingi hetk tüli majas, eks ole. sest nad saavad asjadest nii erinevalt aru, aga noh, ma ei tea, mis see lahendus ikka on, et ja mingis mõttes me olemegi üsna äärmuslikeks muutumaseks ole oma arvamistes, mida tähendab vabandus, mida tähendab ka loomevabadus ja nii edasi. Et, aga noh, veel kord, ma ei tea, ma proovin seda kuidagi võtta seda kuidagi kergelt. Ja mõelest on nagu tolerantsi on ka rohkem. Tegelikult, kui nagu ütelda sellele inimesele, kes pahandab mu peale, et miks sa siis laupäeval saadetud meil ei lugenud, ma ütlen talle, et aga see, et mul oli nii vaja seda laupäeva pühapäeva enda jaoks. Mul ei ole olnud juhust, kus ta ütleks, et ma ei saa aru sellest. Tegelikult ta saab aru sellest. Võibolla see arendab meie kommunikatsiooni oskusi. Et me räägime sellest, et me saame nagu, et meil ongi väga palju erinevaid arusaami erinevatel teemadel, aga me räägime lõpuks sellest ja sellest areneb mingi kesktee välja. Ma ei oska öelda. Marcella Paali, rikkalik hoolitsus sinu juuste, ilu ja meele heaks. Inspireeritud lopsakast ja külluslikust pali loodusest. Loodud naiste iluriituaale täiustama ja sisemist ilu esile tooma. Me usume, et kõik saab alguses sinu seest. Loo enda elus hetki enese hoolitsuseks ja sära looduslikul, harmoonilisel ja enesekindlal viisil. Kui palju sa selliseid nii-öelda suure maailma globaalsete nähtuste, trendide, sündmuste, mustrite mängu jälgid? Mingis mõttes ikkagi jälgin, ma vaatan seda näiteks, kuidas minu lapsed suhtuvad maailma, kuidas nemad maailma näevad, kuidas nad midagi mõtestavad, kui tõsiselt nad midagi võtavad, et ka seda, kuidas nad neid suuri globaalseid muutusi näevad ja see on erinev. Ja läbi nende ma mõtestan või vaatan seda nende mätta otsast ka, eks, et kuidas nad vaatavad elule. Aga kuidas nad vaatavad? See on ju see maailm, kuhu nad varsti ise seisvasse ellu astuvad, et Laurits on vist 19, Lui 15. Et päris selline mõnus iseseisvumise iga ja kohe-kohe on see sama maailm, mida nad vaatlevad ju see, kus nad lähevad ja hakkavad oma iseseisvat elu elama ja oma tegusid tegema. Et kui sa just ütlesid, et sa vaatad läbi nende silmade, nii öelda, et mida nemad näevad tänases maailmas? On seal rõõmu, hirmu, mida nad nagu tähele panevad või sinuga jagavad? Seal on päris palju hirmu. See, kuidas nad näevad sõjalist konflikti näiteks Ukraina ja Venema vahel, see on nende jaoks tohutult hirmutav. Ja teine asi see, kuidas nad näevad meie planeedi tulevik. See on ka nende jaoks hirmutav. See on üsna vähe lootust.
seal on noh, võib-olla selles nooruslikus mustvalgelt maailma nägemises, võib-olla sellest tuleb see, aga nad tõesti, nad tunnevad muret. See valmistab neil muret, et mis sest kõigest saab ja neil on selline tunne, et kedagi ei huvita see, et meie, nende vanemad, ei huvitu sellest või et meil on suva või et me ei muuda midagi enda tegutsemises. Seda nad kardavad. Ja see on üsna valdav. Ma vaatan ja ma näen seda ka oma tudengite seas. Ehk siis see sõjahirm on ikka väga, väga nende naha all. Ja. Ma ei imesta, sest ma mäletan minu lapsepõlvest ka samamoodi kõige hullem hirm, mis üldse sai olla, et sõda reaalselt tuleb sulle koju nii-öelda. Mm-hmm. Et see on ikkagi väga, väga jõuline eksistentsiaalne hirm ja siis vaatad telekast mingit tanki, aga nüüd sa võid võimalt online'is reaalajas kogu aeg sõjapäevikud jälgida, et see on veel eriti nagu raju ja siis me imestame, et miks on ärevus ja kuidagi vaimse tervise tasakaalu hoidmine on raskem. Mm-hmm. Just. Aga mis neid vaimustab, mis neid rõõmustab, neile nagu lusti pakub, annab mingit lootusrikkust? See lootus on olemas, kuigi nad mõlemad on liiga noored veel selleks, et teada täpselt millega nad tahavad tulevikus tegeleda. Aga isegi need suunad, mis nad praegu on endale valinud või tegutsevad, mis neid huvitab, see, ma näen, et nad on selles lootusrikkad. Et vähemasti see ind on olemas. Ma näen mingisugust sellist elujõudu selles. Ja see on minu jaoks, see on oluline. Mulle tundub, et siis on nagu asjad paigas, kui inimesel on midagi, mis teda huvitab. Ja ta liigub selle suunas. Isegi kui see on natukene ähmane ja ta ei oska seda enda jaoks väga täpselt sõnastada ja ta täpselt veel ei tea, aga sel hetkel ongi okei tal ütelda. Kuule, see on täiesti okei, et sa praegu ei tea. Aga ma näen, et sul on vähemasti nii-öelda siht on silme ees. Kas teil on ka näitlejate perekonna traditsiooni kandmine õhus nagu tihti peale on, kui mõlemad vanemad on näitlejad või muusikud või kunstnikud, see natukene ikkagi nakkab või sa oled selles keskkonnas, selles teemas, selles valdkonnas fluidumis sees. Kas Lauritsal ja Luil on ka sellist näitleja vaibi sees? Õnneks vist mitte. Nii huvitav, kuidas mäletab viivad Edith Carson, kes on skulptor. Mu laps on kunstilised ja skulptuurilised väga andekas, aga ma loodan, et ta valib teise elukut. Jah, sest me teame, mida see amet tähendab. Ja loomulikult, ega ma ei paneks kätt ette. Selge on ka see, eks ju, iga üks peab liikuma selle oma tähe suunas, minema sinna, mis tal sealt kaugelt särab. See on ta unistus ja jumala eest lasku siis käia. Aga teisest küljest nad on näinud, mida see ka tähendab ja võib-olla ikkagi näinud seda pahupoolt ka, head ja halba selles. Aga milline see pahupool on, et mida see tähendab, nagu sa mainisid? Mm-hmm. Mis on see, miks sa ei soovitaks neil seda elukutset valida? Sest meie vaatajad saalis ja teleri või kinoekraanid, aga meie ei näe ju näitleja elu raskeid ja pahupoole külgi, meie näeme seda lõptulevust. Vahel mõnes doksaates näed, et tegime proovi, aga seda, mis näitleja, ütleme see suur töö ja see pahupool, millest sa mulle kohe rääkima hakkad, seda me ju tegelikult ei näe. Jaa, see... No ma arvan, et see elukorraldus, just ma mõtlen nagu ajaliselt, eks ju, siis kui teised inimesed lähevad puhkama, läheks täna õhtul teatrisse, eks ju, või et piletid on ostetud ja lähevad õhtul teatrisse, eks ole, ja nad saavad nii-öelda lihtsalt nautida, siis tegelikult ju näitleja teeb tööd sellel ajal ja tihti lõpetab kaunis hilja. Ja see pahupool on see, et sa aastaid võib juhtuda, jõuad koju ajal, kui su lapsed magavad. Magavad lapsed on küll väga toredad ja ilusad vaadata, aga kas see on see, mida me tahame tegelikult? Ja minu mõelest see oli väga õige otsus. Ma tundsin hästi selgelt kuidagi seda, et
ma mingi hetk hakkasin vabakutseliseks sellepärast, et ma teadsin, et kui ma jätkan, siis hakkavad mu lapsed seal akside vahel, tolmuste akside vahel nii öelda üles kasvama, aga seda ma ei tahtnud. Ehk siis ma tahtsin olla oma aja peremees nii palju, et täiesti suvalistel hetkedel näiteks sõita talle kuskile bussi peale vastu või tuua ta kuskil tiks kohast ära või minna temaga kuhugi või et see tähendas küll loobumist ja tähendas ka tegelikult mingis mõttes finantsilises mõttes võib-olla loobumist kindlusest, aga mul oli vastukaaluks vabadust rohkem. Ja et see pahupool on kindlasti see, et see elukorraldus on veider. Siis kui teised puhkavad, lähed sina tööle. Siis kui sinu lapsel on, ma ei tea, koolis või lasteaias mingisugune ülitähtis, eks ju, jõulukontsert või ma ei tea, kevadkontsert või midagi veelgi toredamat, siis oled sina kuskil kinnises ruumis kinni ja mõtled, et aga mis see siis nüüd tähtsam on? Suures plaanis. Mis see praegu olulisem on? Et seda laati pahupool nii öelda. Ja noh, just see, et olla näitleja, see tähendab ikkagi olla ühe suure tiimi liige ja seal midagi hakata ühe inimese pärast muutma on väga keeruline. Okei, mine oma laste lõpukontsertile või kuskile, aga noh, ma pean siis siin kõik ümber korraldama ja kas see, noh, see ei ole alati lihtne. Et sa pead selliste asjadega leppima. Ja noh, kõik need ära sõidud, et sa oled mõnikord ka väga pikalt ära ja sa pead mõtlema, et ootaga, kes nende eest vahepeal hoolitseb ja nii edasi ja tagasi. Et noh, see on jah, siukene. See on see logistilised probleemid ja korralduslikud probleemid, millega igapäevaselt näitlejad tegelevad, kui nad tahavad peret ja lapsi. Et see on see pahupool. Mida sa oma lastele enda poolt ellu kaasa anda proovid ja soovid? Milliseid väärtusi ja milliseid oskusi? Ma olen vähemasti üritanud neid õpetada emotsionaalselt intelligentseteks inimesteks saama. Et on okei olla kurb, on okei olla lõbus ja kõike seda väljendada. Noh, mis osalt tuleb ka võib-olla minu ametist, eks ole? Et ilma ma ei kujuta seda ette. Mida veel? Ma tõesti üritan õpetada hoolimist. See on minu jaoks nagu inimesena endale hästi oluline, et me hooliksime teistest inimestest, võõrastest ja omadest vahet pole. Aga kui sa nüüd küsid, mis ma selleks teinud olen, noh, ma ei tea. Ma arvan, et need aastate jooksul ma olen lihtsalt nagu võib-olla üritanud näidata eeskuju ja kommunikeerida neid väärtusi kuidagi, et see on minu jaoks oluline, võtke või jätke ja kui ta näeb, et see on kellelegi oluline, et äkki ta siis noh, mingil hetkel võtab selle teadmiseks, et aha, nii võib ka siis käituda või nii võib olla või nii võib elada. Kindlasti olen ma õpetanud või andnud edasi seda teadmist, et kultuur on oluline. See ilma selleta ma kuidagi ei kujuta ette. Aga oskusi, ja. Kas nad sõidavad traktoriga, kasvatavad taimi, saavad metsas matkates hakkama, ellujäämisoskused? Jaa, ma arvan, et nad mõlemad saavad nii merel kui maal saavad hakkama. Nad on mõlemad saanud meiega päris palju igal pool kaasas käia. Ma arvan, et lõkkesüütamisega saavad hakkama ja nii paudi kui halsiga saavad ka mõlemad hakkama, ma arvan. Ja traktoriga on ka mõlemad sõitnud minu mõelest. Ise asi on see, et kas nad nüüd tahavad, seda ma ei oska öelda. Mulle tundub, et pigem see lihtsalt ei huvita neid, aga ilmselt nad jänni ei jääks.
ja kui abi paluks või paluks, et kuule tule appi, siis, siis ilmselt tuleks ka mitte küll väga pikaks, neid sinna kinni ei seoks, aga, aga kindlasti nad saavad hakkama, et mul ei ole selles osas nagu kahtlusi. Ja see on selles mõttes ka väga huvitav, et mida siis tänapäeval õpetada ellujäämisoskustena, eks ju? Üks on ju ellujäämine looduses, siis on ellujäämine mingis urban džunglis, on ju, kuidas seal kõikide süsteemidega hakkama saada, siis on ellujäämine läbi suhtluse, virtuaalis, reaalis, igal poolt tuleb mingid tohutud infot ja signaale, kuidas selles rägastikus orienteeruda. Ma ei mäleta, kas see oli Liis Raag, kellega ma eelmine nädal rääksin, ämma ja ema, et ütles, et nii suured nõudmised on tänapäeva noortel, et neil endale ja just. Siis ka ümbritseva poolt, et kõik, noh, maailm on nii kuidagi tänu infoühiskonnale nii palju avardunud, laienenud, nagu nii mitme kihiliseks muutunud ja siis me kõike seda kõigest teame, milline see maailm on ja siis meeldame, et need noored, kes nagu varsakesed jooksevad välja sinna suurde maailma, et nad võiksid ju tegelikult kõikidest asjadest midagi teada ja kõigega kuidagi hakkama saada ja kui nad ei saa, siis nad ikkagi on natuke lumeelbekesed, et võiks natuke ikkagi noh, vaprust üles näidata ja saada hakkama, aga ma mõtlen, et seda tõesti on nii palju, et täiskasvanudki ei saa tihti peale kogu selle laviiniga, mis nagu igast otsast peale tuleb hakkama. No, mul säilib lootus, et ma ei tea, mingitel rasketel hetkedel või keerulistel hetkedel neil võib meenuda see sinu isiklik eeskuju, et ärme tee sellest väiksest asjast suurt probleemi näiteks, et aga äkki on kartulit võimalik ise kasvatada või kui me seda teisel viisil teha ei saa, kui me räägime nagu täitsa jamaks läheks, eks ole, või et maad on võimalik kasutada nii, et seal midagi kasvatada, et äkki see väga-väga keerulistel eluhetkedel meenub neile lihtsalt, sest nad teavad, et see on võimalik, nad on seda näinud. Aga loodame, et seda ei juhtu, et nad saavad rahulikult elada oma idealismust läbi viies ja oma kauneid unistusi täide viies. Et, liikuda ikkagi utoopiate, mitte distoopiate suunas. Ikka. See oleks tore, loodame. Aga kui mõelda sellise asja peale, et kui sa saaksid aja rännata tagasi noore ise enda juurde, ma ei teagi siis mingi sellise teismelise ise enda juurde äkki, et kui sa saaksid noore ise enda juurde tagasi minna ja talle midagi oma tänasest elutarkusest öelda, midagi olulist, mida sa oleks võinud teada, noh, me ei saa, eks ju, aga noh, mängime seda mängu, mida sa ütleksid, mis sa tunned täna, et on selline tarkus, mida sa oleks tahtnud noorukina teada? Oi, ma oleks väga palju tahtnud tegelikult tuge. Sellepärast, et ma olin üsna vanade vanemate laps ja ei olnud tavaks nagu rääkida kõigest. Nii et mul oli väga palju küsimusi, aga mul ei olnud tegelikult kelleltki neid asju küsida. Ja ma saan aru tagantjärgi, et ilmselt mu vanemad loomulikult mõtlesid sellele, et appi, kuidas sellest peaks rääkima, aga nad ei jõudnudki sellest rääkimise nii. Nii et mul oli väga palju küsimusi ja mul oli nagu väga erinevaid asju, mida ma oleks tahtnud kuulda. Ja see tuli lihtsalt kuidagi endale ise avastada ja see ise avastamine on kohati, see on nii ajakulukas, see on nii tüütu ja see on piinarikas, see ise teada saamine mingi aja pärast. Aga mida ma endale ütleksin, võib-olla, ma ei tea, kas sa ütlesid ka, et mida sa ütleksid endale? Mm-hmm. Endale ja mis nõu või soovitust ja, mida või elutarkust? No ma ilmselt midagi sellist ütleksin, et pea püsti. Et, see kõik läheb kergemaks, see kõik läheb paremaks, see kõik saab mööda üks hetk, oled sa ise oma elu peremees, usu mind. Või midagi taolist. Midagi sellist,
midagi sellist innustavat. Aga millest unistas väike Tiina? Millest ma unistasin? Tegelikult ma mäletan väga selgelt seda, kuidas ma unistasin õpetajaks saamisest. Mul olid sellised veidrad kladed, mis olid vist mingi venekeelsed ja need olid vanad pesumaja mingisugused. Tead, sellised kladed, kuhu sai märkida, et mida parasjagu keemilisse puhastusse oli toodud, pesumaja oli toodud. Ja mina sain need read siis täita oma klassis käivate või minu klassi õpilaste nimedega ja hoolsalt panin sinna hindeid kõigile, et veider on ja see, et mingis eas ma tahtsin õpetajaks saada, et see oli üks mu unistus, kuni ma sain natukene suuremaks ja need unistused muutusid. Need unistused olid, et ma ei mäleta, et ma oleksin nagu unistanud nagu mingisugust suurtest asjadest, sellepärast, et see aeg oli nii veider. Issanda veider aeg. No see oli mingi talongi aeg ja noh, mida sa unistad? Noh, sa unistad, et kui sa talongiga leiva järgi lähed, et siis seal leiba oleks. Või noh, ühesõnaga, et see ei olnud üldse lihtne aeg. Et, ja suurelt unistada, mina vähemasti, ma arvan, ma ei osanud. Mis räägib ka ilmselt sellest, et kuidas ma sellel hetkel tundsin ennast, eks ju, et see oli ilmselt nagu psühholoogiliselt üsna keeruline aeg. Aga võib-olla olid need rõõmud nendest väikeste asjade täitumisest olid võib-olla, noh, nad olid siin ju olemas, eks ole, nad olid siis võib-olla seda võrra suuremat või, et kui sa said siis kunagi mingi hetk õnnestus kellelgi banaani saada või fantat või kui tekis mingisugune valuuta ja sai minna valuuta poodi ja osta cornflakes ja jogurtit ja maitsta seda jogurtit ja mõtelda, mulle nagu tundus Soome reklaamist, et see on parem. Midagi pettud aga selles, et see jogurt on ju happu, see ei ole üldse hea. See oli väga veider aeg. Tegelikult, noh, mingis mõttes me võime olla õnnelikud, et me saime revolutsiooni näha ja see kõik oli väga äge, eks ole, kuhu me lõpuks jõudnud oleme ja kus me siis ja kuidas see, ja kui ilusti see läks kõik, on ju. Aga teisest küljest see ei olnud meeldiv. See oli paistik ja jube. Aga kui niimoodi mõelda ühiskonna maailma areng ja inimese elukaar, siis noh, me oleme sinuga enam-vähem ühe ajastu inimesed, ma olen sust 2 aastat noorem, et me nägime nõukaaega kogu seda longi süsteem, perestroika, iseseisumine, kaupoi kapitalism, siis lõpuks see päris kapitalismi heaolu ühiskond, mis läheb üle infoühiskonnaks, mis läheb üle võlli tarbija ühiskonnaks, nüüd on nagu veel kõik nii üle võlli, siis me oleme ju analoogajast inimesed, tavalised kettaga telefonid, analoog, enne digitaali, enne interneti, mis tänapäeval tegelikult on täiesti, noh, ma ei kujuta ette, kas noored saavad aru, et kui ei oleks internetti või telefone või arvuteid, et see on ju, kuidas te siis elasite, eks, kivi aeg ja mõnes mõttes. Plus me oleme ilmisest milleeniumist, mitte ainult sajandi, vaid milleeniumi vahetus, et kui ma mõtlen nende nagu selliste märksõnade või nagu läbi ajastute kulgemise, et tegelikult elad ikka ju oma elu, on ju, seal on tõusud mõnad oma elu sündmused verstapostid, aga samal ajal taamal nagu ülikiirelt tegelikult võrreldes varasema inimkonna ajalooga vahetuvad mingisugused etapid ja epohid, et see on nagu selles mõttes ma alati olen nii tänulik, et issand, kus on vedanud elada sellisel nagu ülipõneval ajastul, noh nüüd kohe kvantajastu, tehisintellekt, kosmoselennud, noh mida iganes, eks ju võibolla just. Läheb, mõtleme sellises utoopilises, mitte düstoopilises võtmes, eks hetkel, et selles mõttes ikkagi nagu ülipõnev. Ülipõnev, jah, aga ausalt öeldes tead, ma üritan vältida sellist heietamist. Ma olen aru saanud, et minu tudengid näiteks on inimesed, kes ei olegi mind kunagi Graali teatri laval näinud, sellepärast, et nad olid siis nii väiksed, lihtsalt nad olid nii noored, et nad ei saanudki seal Graalis veel olla.
neid lugusid, et mida me Graalis tegime, kuulevad nad oma teatriajaloo õppejõult, eks ole, ja natukene võib-olla siit ja sealt veel midagi juurde, aga see juba on nende jaoks selline imelik, siukene heietamine, millel ei ole mitte mingisugust seda, neil ei haaku sellega mitte midagi, et ja kui neile siis öeldakse, aga see on juba tehtud ju, Graal tegi ju selle omal ajal juba, tegi selle ära ja noh, nii edasi, siis noh, ma üritan vältida sellist heietamist, sellepärast, et see absoluutselt ei loe. Tegelikult see, noh, jah, see loeb minu jaoks. Loomulikult ma olen sinuga nõus, ma olen tänulik, et ma nagu olen tulnud sealt, et ma olen näinud seda, et ma tean, mida tähendab kahe kopkasega telefoni automaadist helistada, eks ole. Aga see ei ole tegelikult oluline ja mulle meeldib see, et AI igal esmaspäeval on valinud mulle oma playlisti ja ütleb, et kuule, äkki sa tahad seda kuulata, mulle tundub, et sa võiksid seda tahta kuulata. Et see... kus me praegu oleme, me peame sellega hakkama saama ja me peame nagu, ma pean oskama sellega siin edasi minna ja olla ka homme valmis muutusteks ja ma pean selleks, noh, nii öelda, mitte elama eilses päevas, vaid kogu aeg nagu praegu ja edasi vaatama, sellepärast, et see heietamine ei mitte kuskile ja see minu jaoks on see tüütu. Et, vabandust. Ma tegelikult, noh, ma saan aru, et selline heiete, ma lugesin need nii-öelda märksõnad, eks ju, ajastute vaheltumisest ette, et kui seda nagu pidevalt käia ja jaurata, siis see on tõesti tüütu ja minevikus elamine, et olid alles ajad või et meie vanemad käisid 3-10 kilometrit paljajalu läbi lumekooli ja noh, kõik see teema, ma mõtsin hoopis, et me oleme nii jägedel ajal, et see kõik vahetub nii kiiresti, aga kui sa hakkasid rääkima seda heietamine, siis ma kuidagi noh, viisin ennast mõttes tagasi sellesse juttu, mõtlesin, et siis hakkas ma nüüd hakkasin heietama, aga ma panin tähele, et hoopis selle ajal tegelikult kõik on paralleelne. Üks on see, kuidas su maailm ümbritseb, maailm keskkond, teised tegelased selles mängus ümber liiguvad ja vahetuvad, aga tegelikult sina lähed ikka oma elu, mis kogu aeg toimub ainult olevikus, eks ju isegi, kui sa tripid mineviku ja tuleviku vahel, et maailm võib muutuda ükskõik kuidas, aga sa oled ikka ainult oma seisundis, mis sul parasjagu on, eks ju sellega sa seda maailma näed ja tõlgendad, et ma arvan, et samamoodi ka kõik need noored, kellest me siin räägime, meie tulevik on ju, mis maailm, kuidas nad lähevad sellega edasi, kuidas nad siis kõik korda teevad või ei tee või kuidas nad üldse sellega hakkama saavad, aga iga inimene on tegelikult ju oma seisundis, eks ju oma sisemises seisundis läbi, mille ta siis kogeb seda kogu seda ümbritsevat virvarri. Et üks kõik, kuidas see maailm ei muutu, me oleme ikka iseendas ja iseendas oma eelnenud päevadega, eks ju ka. See jääb sinna, see seal on. Aga kuidas sa sellise tuleviku visioneerimisega, kas sa tegeled sellega, kas te kodus arutate, oh, mis see tuleviku maailm toob, senna rääksid, mis sul aste, kes on sellised mõnusas teismelise ja iseseisum seas, kuidas nende maailma vaade on, aga kas te arutlete vahel tuleviku visioones, noh, ma selles mõttes olen nats friik, mulle hästi meeldivad need teemad, enamus inimesi on normaalsed, kes elavad hetkes, teades, et minevik ja tulevik on ainult illusioonid ja tõeline reaalne elu toimub ainult olevikus. Kuidas teil on? Jah, ma mõtlen küll, et kuidas see kõik võiks või huvitav, et kuidas see kõik hakkab olema. Ja paha tihti ma jõuan selle mõtte juurde tagasi, et kui ma vähegi viitsin, siis ma võin alati näitlemisega jätkata. Sellepärast, et mitte ükski 30-aastane ei ole võimeline näiteks 50-st mängima või 50-aastane ei ole võimeline 80-aastast mängima. Et jah, on, aga noh, see elukogemus, mis kaasa tuleb, on noh, midagi, mida hindamatu, mida sealt ära võtta ei saa. Ja kui vähegi jaks on, siis võib sellega päris pikalt jätkata. Ja kui on jaksu, siis võib ka muid asju teha, et ma nagu selle
mis sa silmas nüüd pead, eks ju, selle vision boardiga ma väga palju ei tegele. Ma ei teagi, miks ma kuidagi... Ma ei saa öelda, et ma ei usu sellesse, aga võib-olla ma olen tagasi hoidlik selles osas. Võib-olla see on see unistamise küsimus hoopis praegu, sest et kui sa ütlesid, et lapsena mingil hetkel sa unistasid õpetaja ametist ja praegu sul on olnud ju võimalus seda teha viimased 2 aastat, ilmselt edaspidigi, võib-olla veel ja veel ja veel. Noh, me ei tea, tuleviku osas on kõige olulisem see kohanemise võime ainu. Et võib-olla on küsimus selles, et millest sa täna unistad, et kas sa üldse unistad mingid selliseid suuri, ma ei tea, mis iganes globaalseid asju või oma elu asju, et millest sa täna unistad. Ma tegelikult ei mõelnud vision boardi, mis on noh, päris tore mõte, ma pole seda vision boardi. Sa ütlesid nagu visualiseerimine ja siis ma mõtlesin peale pärast kohe millegi pärast, et sa mõtled vision boardil peale. Noh, vision board ei pea alati olema eks ju sellise mingi füüsilise asjana, ta võib olla ka ju mingid, noh ongi tegelikult see on unistamine, eks ju, läbi unistuste oma mingi reaalsuse loomise proovimine. Jaa, ühesõnaga, kui ma nagu mõtlen selle peale, siis ma väga loodan või unistan sellest, et mul on tööd, mis pakub mulle väljakutset ja see on mulle kuidagi oluline, sellepärast, et sest näitlemine on mulle oluline ja on palju rolle, mida tahaks nagu teha või tahaks nagu proovida ennast kuidagi proovile panna mingisugustest nii-öelda oma kõrgemale seatud lättidest jälle üle hüppata. Ja ma ei saa öelda, et ma olen ebausklik, aga ma nagu väga julgelt sulle rääkida ei taha. Võib-olla see on ikkagi ebausk, et vaata kui naljakaseks, et kui see oleks kuskil vision boardil, siis ma just kui võib-olla teeksin seda, aga sulle veel ta ei julge. Või et te ei taha nagu ära sõnuda või... Jah, näitlejad on mõnikord ebausklikud. Üks, mis kindel on see, et ma tõesti nagu unistan või mulle tund, noh, see on muidugi ka minu kättes, et oleks vaimujõudu ja et oleks tervist jätkata siis, eks ole, niimoodi, et teha veel kõrge hea nii näitleja rolle, eks ju. Selleks peab ikka nagu vastupidamist olema ja ma saan aru, et see nõuab pingutust ja mida vanemaks me saame, seda rohkem sa pead nagu panustama sellesse, et natukene peab ka oma mõtlemist muutma selles osas, et see, mis enne tuli väga kergelt, nüüd enam ei tule nii kergelt, eks, ja siis sa pead hakkama nagu mõtlema selle peale, et oota, kas siin on midagi ära teha, et see on nüüd, noh, ma ei tea, unistus / eesmärk, et oleks jakso ja sest muidu oleks küll nagu nadi. Aga mida sa teed igapäevaselt, et sul oleks vaimujõudu, et sul oleks tervist? Ma proovin ennast ikkagi füüsiliselt aktiivsena hoida ja see on täiesti kohutav, kuidas mõjub 2 aastat istumist näiteks. Noh, see, et sa pead mingist kellast kellani, eks ju, praktiliselt iga päev istuma kuskil, et kui kehvasti see võib mõjuda, et ma pigem tegelen sellega, et juba midagi, ühesõnaga mingisetest jamadest lahti saada, sest see istumine ei ole üldse hea asi. Et ma proovin ennast ikkagi liigutada, et mitte jääda istuma. Trennis käin ma vahelduva eduga, aga ma proovin siis ise midagi teha, et kas käia väljas jalutamas või sõita jalgrattaga või midagi taolist, et või võtta aias midagi ette, et nagu ikkagi liigutada ennast piidevalt, et see on väga-väga oluline minu jaoks küll. Sest ma näen, kui kiiresti see kahju on tehtud juba, on juba vaja mingite tagajärgedega tegeleda, et see on küll õudne. Ja.
Enne sa mainisid, et näitlejad on natuke ebausklikud ja see on ka vabandust täiesti klišee küsimus, aga ma ei mäleta, et sa oleks sellest rääkinud. Noh, muidugi ma ei ole nii võimekas, et kogu maailma infot läbi skännida, et kas, ma ei tea, kas sa oled rääkinud, aga ma tahaks teada, et enne kui sa lähed lavale teatriseks, filmid, tele, need on võtted, on hoopis teissugused, aga just teater, see on ju nagu live kontsert, see on live elamus, on ju live etendus, et kas sulle enne lavale minekut on mingi oma rituaal, teed sa midagi, kuidas sa häälestud, on sul mingid, noh, mõnedel on oma ebausud, mingid talismanid, mõllud, värgid, aga just see rituaalsus enne lavale minekut? Jaa, kindlasti peab ennast häälestama selleks, et lavale minna. Ja üks, mida sa pead endale võimaldama selleks, on sinule sobiv mingisugune tegevus. Üks teeb ühte, teine teeb teist. Minul on vaja üksi olla. Mul on vaja olla ise endaga. Ma sellel hetkel eriti saan energiat sellest, et ma olen üksi. Ja kui mul seda ei ole, siis ma tunnen ennast kehvasti, et kui sa pead kiirustama või kui sa ei saa endale seda lubada. Mida aeg edasi, seda rohkem mulle meeldib teha asju mitte kiirustades, et mul on tõesti, võt, sellest hetkest, selle hetkeni olen mina üksinda, kas ma siis vaatan oma tekstiraamatusse, vaatan veel teksti üle või teen midagi muud, aga mu õudus unenägu on see, et ma pean nii öelda enam vähem nagu bussist lava lastuma. Et see on midagi, mida ma teha ei taha. Et ja seal ei ole nagu väga palju nii öelda püsielemente selles rituaalis minu jaoks, aga just see ise endaga olemine ja nii öelda selle psühofüüsilise seisundi saavutamine selleks, et minna ja olla hetkes siin ja praegu ja teha see live ära. See ongi töö ja see on vajalik selleks, et see ära teha. Mis nipiga sa need tekstimassiivid meelde jätad? Oh, kui tore! Me nüüd jõudsime selle toreda, mis on siis ka müüdi või ütleme nii asjani, mida väga paljud inimesed alati näitledatelt küsivad, et kuidas te selle teksti küll pähe saate? Ja mida inimesed tegelikult ei tea väga tihti on ju see, et prooviperiood kestab no vähemalt 2 kuud. Mõnikord ka 3 kuud või kauem, kus me iga päev muud kui käime seda sama teksti, et ka täiesti tavalisel inimesel jääks lõpuks see tekst pähe, uskuge mind, et see ei olegi nii keeruline. Aga jaa, on ka teissuguseid olukordi. On sellised olukordi, kus sul on vaja hästi lühikese ajaga mingisugune tekst pähe saada. Või sul ei olegi tööprotsess, ei toimu näiteks teatris, vaid toimub hoopis noh, setil, ehk siis kuskil filmitakse midagi. Et siis on ikkagi aastatega tekkinud selline oma viis, et kuidas ma siis nüüd ikkagi saan selle teksti pähe. Ja siin kohal tuleb abiks see, et sa tead, et sa oled saaks võimeline. Usu mind, et see on võimalik. Ja ka lihtsalt tehniliselt mõnikord õppidagi sõnade järjekord pähe. Noh, sama tehniliselt nagu me õppiksime piikoma kohti, eks ju? Mm-hmm. Et lihtsalt sa hakkad otsast minema ja siis sa jõuad teise lauseni ja sa vihastad, sest sa tegid esimeses lauses väikse vea, aga sa võtad tagasi ja sa jõuad kolmanda lauseni ja sa plaksutad endale tubli, kui sa suutsid need 3 lauset ilma veata endale ära ütelda ja lihtsalt see ongi töö, et sa, noh,
mida ma olen õppinud, on see, et oh, kui palju lihtsam on näidelda, kui tekst on peas. Oh, kui palju lihtsam see on. Ja ma olen nõus väga palju panustama selle nimel, et tunda ennast kas siis laval või setil kindlamalt, sest nagu nii, see on täiesti ebakindel olukord, see on hästi stressirohke, setil on alati stopperi tiksumist, kuuled sa endal kõrvus, laval on see teistpidi stressirohke, sest see toimub siin ja praegu ja sa pead kogu aeg valmis olema kõigiks võimalikeks elujuhtumiteks, aga kui palju sa endale elu lihtsamaks teed, kui sul see tekst on peas ja ma olen nõus öötundidest, ma ei ole väga palju nõus öötundidest aega võtma, aga öötundidest, et selle aja ma võtan, et tunda ennast pärast hiljem paremini. Ja nii öelda viia ellu idee ja lihtsalt selle tegelase suus on sellised sõnad. Ehk siis mõelda sellel hetkel hoop teksti ülestele, probleemidele, eesmärkidele ja nii edasi, et see tekst jääks taha plaanile. Üks klišee küsimus on ka see, et kas on etendus ajal ka midagi põnevat juhtunud? No, tuli köha peale kellegi, noh, sa tõrvalt sellised asjad, et siis lihtsalt improviseeritakse, eks? Noh, teised, ma arvan, toetavad, kui kellelgi midagi juhtub. Jah, kui midagi juhtub, eks ole, et siis noh, üks on kindel, eks ole, väga, väga harva etendus katkestatakse. Et reeglina tuleb teha nägu nagu nii pidigi olema. Ja see on ka see, mida ma oma tudengitel õpetan, et ärge reetke ennast. Ärge näidake välja seda, et sul tantsueksamil läks mingi kompasessi, see ei ole kellegi asi, sinu asi on lihtsalt pea püsti hoida ja edasi tantsida. Kõike pea teadma sellest, et seal pidi midagi muud olema. Aga jah, mõnikord on nii, et sa pead siis katkestama. Ja eks igasuguseid situatsioon on olnud ja mõnikord on enda süü läbi väga-väga puntrasse ennast aetud ja mõnikord on ka sellepärast, et tuleb publikust mingisugune ootamatu reaktsioon või on meil publiku hulgas keegi, kes ei peaks seal olema. Aga kõik on seni hästi läinud. Et töö ja kop vastu puud tõesti. Sinu puhul on hästi võluv see, et sinu elusus ja selline elujõud ja elurõõm, et see on väga kift ja kütkestav ja öeldakse, et huumor on tervise üks alustalasid. Aitäh! Kas ka tänapäeva maailmas, kas nalja võib teha kõige üle? Oh issand, see nüüd on väga keeruline teema. Minu meelest ei tohi. Minu mõelest me oleme jõudnud kohta, kus ei tohi enam kõige üle nalja teha. Ja vaata, kui sa enne tõid selle teema, et kui erinevalt me saame asjadest aru, eks ole? Me oleme nii polariseerunud, et me saame, noh, ka kõige lihtsamatest asjadest me saame nii erinevalt aru. Siis üks nendest on nali. Ma vaatan neid videoid, mida näiteks lapsed vaatavad oma telefonidest, eks ole, ja nad naeravad kõhut kõveras ja ma ei saa mitte millestki aru. Ühelt poolt sellepärast, et mul puudub täielik kontekst. Mul puudub kontekst, sest võib-olla tehakse nalja millegi üle, mingi algmaterjali üle, mille kohta mul lihtsalt puudub õrn aru saam. Aga ka nalja kui sellise olemus on minu mõelest ka täiesti nii-öelda erinevatel inimestel täiesti erinevas kohas või noh, aru saam sellest nalja olemusest. Ja noh, rääkimata sellest, et mille üle me tohime nalja teha, et noh, pooled
ma ei taha jälle, ma ei hakka heieta, aga pooled veneaegsed, noh, nii öelda. Omal ajal sa ikka. Ja, eks ole, need tuleks, saad aru, sa võid solvata, sa solvad, mitte lihtsalt sa solvad mingit inimgruppi või mingisugusest inimest ühes anekdoodis, vaid sa teed seda kolmel erineval viisil ja nii edasi. Ja see on väga keeruline, tõesti, see on väga keeruline. Ja samas on see kurb ka. Sellepärast, et kui me ei saa naljast ühtemoodi aru ja kui meil puudub nagu võt see pinnas, mille pealt nagu ühiselt, noh, ma ei tea, millegi üle nalja heita või, siis me kuidagi näeme ka võibolla maailma erinevalt. Aga üks asi ei muutu ja minu mõelest, noh, see on kuidagi lahe, et iga üks võib ise enda üle nalja heita. Ja tegelikult ma olen leidnud, et kui sa teed ise enda üle nalja, siis haakuvad päris paljud inimesed selle sama naljaga, sellepärast, et see puudutab neid. See võibolla loob mingisuguse üldistuse, nad tunnevad ennast ära, nad saavad aru, et issake, ma olen täpselt samasuguse reaalsus olnud või midagi taolist. Ja see kuidagi, ma ei tea, see on nii eluterve, et noh, aegajalt tasub seda praktiseerida, sest see kui suuta ise enda nagu tegemistele vaadata mõnikord sellest perspektiivist, siis tegelikult on seal hästi palju lootust ka, et see, kui palju arenemisruumi meil veel on. Ja. Aga me oleme ikkagi jõudnud lõppu sirgele, ehkki ma isegi seda huumori teemat oleks tahtnud veel edasi punuda, sest et siin on nii palju selliseid ühiskonna peigeldusi, et me elame sellisel solvumiskultuuri ajastul ja samal ajal on ju humoriste stand-up koomikud, kes teevad väga rämedaid nalju, mis on mega naljakad, kui sa suudad seda võtta naljana ja lähtuda sellest, et see on nali ja nalja võib teha kõige üle, aga me oleme kuidagi kaotanud selle oskuse aru saada, et mõned naljad ongi lihtsalt naljad, et see olukord nagu esitleb ennast kui väga sellise huumoripotentsiaalikana. Mm-hmm. Ja ma saan aru, aga üks asi, mis ma näen, on ka see, et kuna me mõistame nalja erinevalt, siis ka väga paljud inimesed saavad haiget sellest. Ja see on midagi, millele me ei saa lihtsalt õlgu kehitades nagu ütelda, et sinu probleem siis. Sest see on päris. Keegi on saanud haiget. Ükskõik mis põhjusel, kas see, et ta solvub oma, ma ei tea, arusaamade poolest, mis tal on, ükskõik mis valdkonnas või uskumuste poolest, mis tal on või eluväärtuste poolest. Noh, ma juba kordan ennast, aga... Läheb heietamiseks. Jah, et noh, isenesest valu on päris. Mm-hmm, jah. Nii nagu kon nali on päris. Jah. Jah, me peame olema nagu hästi teadlikud ja tundlikud ja tajuma ennast ja teisi ja seda maailma, et kuidagi seal tantsiskleda nii, et noh, ei tee teistel haiget, aga samas saad ikkagi ka ennast väljendada. Et, no tundub, see praegune ajast on selles mõttes hästi nagu väljakutsete rohke, et tahaks ju avalduda, aga loominguliselt, kui ma olen näiteks koomik või humorist ja kuidas sa seal kõikide nende tohutult suurte valukehade vahel siis seal põrkledeks ju? Jaa. Valukehad. Selles saaks täitsa oma ette saate, aga me oleme jõudnud lõpusirgele ja iga saate lõpetuseks on mul kolm küsimust, mida ma küsin kõikidelt saate külalistelt, nii ka sinult. Ja esimene on selline, kui kohtuksid soove täitva kuldkalakesega ja saaksid valida endale kolm õhtusöögi kaaslast, ükskõik keda, ükskõik kust ja millisest ajast, kellega tahaksid kohtuda ja millest rääkida? Ja ma praegu mõtlesin selle peale, et jah, ma ju nägin su kirja lõpus, olid need küsimused ka, aga mul on kodutöö tegemata. Ja ma nüüd lihtsalt improviseerin. Esimene mõte, mis mul praegu tuli, oli ikkagi see, et ma tahaksin mingite vägevate naistega olla, sa ütlesid õhtusöögil, jah? Mm-hmm. Ala Margaret Thatcher. Tegelikult... ka Marju Lauristin. See on vaata midagi, mis annab lootust. Võibolla see isegi osutub kuidagi võimalikuks. Oleks väga, väga äge. Ja mingisuguse sellise inimesega, kes on olnud väga
suure ja olulise meestegelase näiteks, noh, ma ei tea, mingisuguse meesnäitleja või poliitiku abikaasa. Keegi, kes on jäänud varju, kes on olnud alati seal toeks, kes on olnud olemas, aga keegi isegi ei tea, kuidas ta selle meesolevuse pead on keeranud sinna või tänna. Et näiteks saar Nikolai teise abikaasaga oleks olnud väga huvitav rääkida. Kuidas end maandad ja laed? Millised on sinu heaolu praktikad ja ilunipid? See maandamine tähendab minu jaoks lihtsalt kõikide toimetuste peatamist. Kui on vaja maandada, siis tegelikult on vaja kõik stoppi panna ja hetkeks kogu väevõimuga tulla sellesse hetkesse. Ootaga, mis siin praegu toimub? Mis toimub minuga? Ja lihtsalt vaadata sellele olukorrale peale. Aga maandada saab ka nii, et ma lihtsalt võimaldan endale seda uneaega, mis on minule vaja selleks, et välja puhata. Ja see käib ka laadimise kohta, et ka siin tuleb appi väike nutiseade mõnikord, mis ütleb sulle, et aga nüüd mine magama. Või et sa vaatad selgelt kella ja ütled nii, kui ma tahan homme normaalselt ennast tunda, siis sa pead magama nii palju, mine magama. Aga laadida mulle meeldib ka seda moodi, et ma teen mingisuguseid asju, mis ei ole üldse minu, noh, nii-öelda tava arsenalis. Ma proovin kas oma mingisuguste sõpradega kokku saada, keda ma pole ammu näinud või ja nendega koos aega veeta või kui õnnestub, siis täiesti võõras seltskonnas kuulata, mida inimesed räägivad, tulla nii-öelda oma sellest tava olukorrast, tava elust välja ja vaadata lihtsalt ringi ja olla mingisuguses seltskonnas, mis räägib, vaata, isegi võib-olla teist keelt, ja tegeleb hoopis muude asjadega igapäevaselt, et see on alati väga-väga laadiv minu jaoks. Aga ilunipid? Ilunipid on kindlasti magamine. Magada tuleb korralikult. Ja ma ei tea, mul väga palju ilunippe ei ole. Ma ei ole näinud võib-olla tulemust mingi väga silmnähtavalt mingisuguseid tuntavaid tulemusi ühe või teise asjaga. Üks ilunipp on kindlasti see, et suhelda endast nooremate inimestega. Sest nii veider kui see ei ole, see energia, mis me sealt saame, see mõjub pööraselt hästi ja see on väga... See mõjub hästi, ja. Et seda võib ka laadimiseks nimetada, et aga laadimine on just kui vaata, et sa võtad nagu kelleltki midagi ära või aga olla nooremate inimeste seltskonnas see on küll kuidagi inspireeriv võib-olla. Inspireeriv, jah. Ja, et ja. Ta süütitab ja tekitab sükse värske puhangu ilma, et sa peaks energiavampiirlusega tegelema. Jah, just. Ja. Milles sa viimati erilise elamuse said? Midagi, mida sa ka teistele soovitaksid? Ma arvan, et ma võin selleks viimaseks elamuseks nimetada filmielamusi. Üks on natukene kaugemast ajast, ehk siis viimasest PÖFFist ja see, kuidas Sandra Hüller mängis filmis Huvivöönd ja kuna ma nägin ka PÖFFil langemise anatoomiat, kus ka Sandra Hüller mängis, siis ma ei tea, Sandra Hüllerist ma sain, noh, sellise laksu, mis, ma ei tea, siia maani kuidagi lainetab. Et see oli väga äge. Ja nüüd alles hiljuti eelmisel nädalal ma käisin, oli Ungari filmi päev Artises
ja ma käisin vaatamas ühte Ungari filmi, mis on saanud ka Oskari. Ta sai küll parima stsenaariumi Oskari, võõrkeelse Oskari kategoorias. See oli siis film Mephisto. Ja selle Mephisto oli lavastanud István Szabó kunagi. See oli päris äge film. See oli film, mis kinematograafiliselt rääkis nagu veits teises keeles, kui me praegu isegi oleme juba harjunud filme nägema või noh, kuidas on tehtud langemise anatoomia või, või huvipöönd. Et ta on juba natukene midagi, võib, mida võib nimetada võib-olla juba filmi klassikaks. Aga teema isenesest väga huvitav ja see, kuidas näitlejad mängisid, see oli ka väga, väga äge. Et see lainetab natukene aega veel minus, see on äge. Aasta algul linastusid Rainer Sarneti film Nähtamatu võitlus ja Marko Raadi film Piva järve 8 nägu, kus sa mängisid. Televaatajaid rõõmustab sari, kes tappis Otto Mülleri. Draamateatri mängukavas on Priit Pedajase lavastatud Lähenemine. Kas on veel mingid loomevorme, kus sind praegu näha saab? Ja see, mida me teeme oma jookidega, on ikkagi looming. Ma arvan, et see on kultuur. See on joogikultuur. Et ma ei jätaks seda kindlasti mainimata. Ja ma arvan, et sa nimetasid kõik ära. Ja rohkem ei ole mulle midagi ette näidata. Ainult. Ainult kõik see kogu see pere ja siis see ettevõtlus oma üli ja mingi napsusari ja siis need enne mõned filmid ja sarjad ja olen, teater. Ja mitte midagi muud ei olegi. Ma olen väga tänulik tegelikult, et ma olen saanud seda kõike teha ja lihtsalt selle filmi tegemisega on see naljakas asi, eks ole, et see on jumal teab, millal filmitud, eks ju. Ja siis mingi hetk see tuleb välja ja näidatakse ilmarahvale ka. Aga minu töö on ammu tehtud ja tegelikult mulle ei ole mitte midagi muud vaja teha, kui võib-olla üks promoartikkel lasta teha ja anda intervju kellelegi. See on minu ülesanne, mis mul veel lepingu kohaselt on jäänud. Aga täna me ei kohtunud selle pärast. Mul on väga hea meel, et me kohtusime. Aitäh, et sa tulid, leidsid aega, et me saime mõnusalt jutustada. Sain ka oma kooliaegsetele legendidele vastused. Et hästi tore oli. Aitäh sulle. Aitäh sulle ja aitäh, et sa teed seda saad. Et see on väga huvitav. Sa oled väga huvitav intervjueerija, nii et kui sa kutsud teinekord, ma tulen ka. Aitäh, ma kutsun. Ja meil on sulle ka väike kingitus, on värske ajakirja Eesti naise number ja on looduslike koostisosadega juukse ja nahahooldussarja Marcella Paali poolt sulle väike kingitus. Saad kodus tegeleda ilu edendamisega, vaatad, kas siis on nähtavaid tulemusi või mitte. Ja aitäh teile, head kuulajad, meiega ühel lainel püsimast ja Eesti naise podcast Iga naine on lugu kuulamast. Leiate need jutuajamised alati mugavalt Delfi taskust, YouTubest, Spotifyst, Applist, tegelikult kõikidest podcastide keskkondadest, kus te kuulate oma podcaste ja saateid, et seal saate selle lihtsalt endale ära märkida, alla tõmmata ja kuulata, millal iganes teile sobib. Ja ehkki Tiina Tauraite sotsiaalmeedias eriliselt ei mölla, siis leiate tema kodulehelt tema napsuloomingu ja ajakirja Eesti naise. Leiate küll sotsiaalmeediast, Instagramist, Facebookist ja muidugi aadressilt eestinaine.ee. Aitäh ja järgmiste lugudeni!